Tamarazt d wamarga. Ameṭṭa babatnɣ ayga. Tagudi tiram nɣ tga. Iguma brad allaɣ a gma. Mani riɣ aɣaras ijla. Mi yaɣ ugayyu yan ayga. Nsiɣ lhemm ula tawda. Kullu ma s-nga afus iḥma. Azmz ad ur nssn ma ira. Ikrf aɣac n wat irba. Lmskin iga zun iɛma. Iḍr ɣ ammas n ssuq irẓa. Bab n tarwa zud iɣ ixla. Iga zud ukan iɣ ijla. Ur ikrz ur iṭṭif ayda. Kullu ma s-iga afus iɣwla. Lmskin igigil ayga. Ur nsan ur iccur iḥba. Hada lana yelli ɣ iɛma. Iga zud amsmar imda. Mani riɣ aɣaras ijla. Mi yaɣ ugayyu yan ayga. Afus mdan aḍar irẓa. Iḍri yils imi nnaɣ igna. Riɣ aman abuqal izwa. Nawa gar iɣ lḥin a gma. Riɣ ad agmɣ iẓikr imda. Riɣ ad akwiḥ lḥin idra. Riɣ ad utnɣ lbrj iɛla. Riɣ anaw n ssllum irẓa. Tawada tusi-yi tawda. Iɣ nbidd akal ad iḥma. Aḍu yad ur nssn ma iga. Iḍr d unẓar lhif irɣa. Asif inga ɣuna d irba. Amin aysent ig Ṛebbi ddwa. Wadrhem a weddi uṭarcum-ini, wanna ken-iṭṭafen hennan raḥani. Wellah ar gleb leḥsubiyat ad iwyan. Ya ur iffeɣ leḥsab, neffeɣ nekkni nit. Bismillah. Wa zzin urgaz iga-t lmali, waxxa iga kucam ila ccarafi. Hemmu. Ar jemɛa ṣṣbaḥ, thenna-yi-k. Ala lḥaǧ Mummu. Ḥaqa turwa-k ɣ uẓref. Ṣbaḥ nnur. Ṣbaḥ lful a wdda Hemmu. Hati, nniɣ-ak. Hata Mulay. Hati ḥra ijji lazem umarg. Wah, llan nukk ɣ tmazirt n Iṛumin, ar Manaku. Ɛafak a Hemmu. Ar d-iḍewwer igelgiz i Mṛakec. Ɛad. Wah, uɣilad isker bnadem lmecruɛ-nnes, yili ɣ tama n leḥbab-nnes, d imeddukkal-nnes, tagmat-nnes, d idammen-nnes. Yeh. Allah a yaḍu n tmazirt-inu. Allah, Allah. Allah a yaḍu ijjig n wakal-inu. Allah, Allah. Allah a yaḍu usekkif ar iḥreg. Hay, hayya. Hemmu iḥreg-as usekkif, la ḥawla wala quwwata illa billah. Wa Hemmu! Awi-nni lberrad n watay, hayya ɣ lehri. Ass-a tbid f 12 d uzgen. Tizi n tirmt tis snat ayad. Mn ṣṣbaḥ akka ɣid nsumr ur d-iwi Ṛebbi yat. Ajt ad tin daɣ nqma i yigḍan. Iga ṣṣdqt f lwalidayn. Ihnna lḥal. A Dda Ḥemmu. Wa Dda Ḥemmu. Aq, bihin umarg ina inna, mani daɣ d-kkit? Lmuqf aɣ ga ur ḥar ɣilad, ma d ak ittinin micc ur illa. Aq, hiya trmi luqt. Wa trmi bdda, ma yukan jihad li tastwa. Asggwas nna d ukan yuckan nna kra tɛdl luqt. Lmskin igllin, yut uram ifln gis abacil. Yut uram ifln gis abacil, ḥula wala quwwata illa billah. Manik zar ig uḥlac f uɛlluc? Aḥlas, ur sar illi f uɛlluc a wdda Dda Ḥemmu, ajt ukan i willi mu iga wins. Ma mu iga wins? Abbahra ur tcnubbuc, laxbar ggutn. Awi-d ukan ɣinna lkas n watay icḥar. Waxxa, tufit-id ḥrat uka ɛemmer. Nssum kullu tafukt n lmuqf, zund ṭṭaqa. Iɣ illa ma daɣ igan lbulat, ra ssrnɣ issisfiw imalas. Bismillah a wdda bihin umar, thlla ɣ ugayyu-nnek. Ma s ra gis thlleɣ, champan? Uhu ya wa, imikk n ccwa, imikk n talluzin d kra kullu. Awi-d awa ya ubbicu uɣrum iɣ ɣinna illa. Aɣrum ur t-atid akk uɣiḍ, ga ma ɣin illan. Awi-t-id nttanit, ma ɣad lin myar wad irɣan. Waxxa, ini-yi, ma rad ak-d-ssmuneɣ ddwa s tfiyi? Als akk i ma tnnit? Nniɣ-ak is tifiyit ddwa s rad ak-d-ssmuneɣ. Tifiyit ddwa-t. Awi-t-id awa tkan kra zund iɣerdayen, tajj tifiyya i walli iṭṭafn uxsan-ns. Tuẓant, tifiyit us, i ur ṭṭaft uxsan cqqa. Awa ɣikan ad tinit. Inna-yak tifiyya. Tifiyyi beɛda, ar asnt-kkan kni mn lɛid n tfaska irwaya. Iɣ kullu laḥ, nẓr-tt-in ɣir dar kra ugzzar. Sul inna-yak, rar allen-nk a s-turẓm iṭ. Ajjnad lli ɣ tgawrt ɣ tgemmi, gawrn tazzanin, tga blma afrẓẓu-yan lli mu ttinin tilifizyun. Ha kra iga ttanaw ɣ lichar izri gis. Ha ugfay, ha win lmunaḍa, ha win ccwa, ha win lḥelwa. Ha kra iga ttanaw ɣ lichar. Nekki beɛda, ar iyi-bedda issendam yiwa dderri lli dari meẓẓiyen, ar iyi-ittini: Baba, baba, is nekni ur a necc zund anawan n tiram? Ma s ad beɛda sfessaseɣ? Is aɣ as ka ttiniɣ, ata iwi-t lmikka kayan. La ḥawla wala quwwata. Aga wdda bihin umar, hub! Rad a wddi, rrezq-nneɣ ikka bedda igenna. Addaḥ gis nḥḍu imikk ad, mas ad aḥ ntɛtaq dar takẓin ann. Allah, Allah. Allah, alḥamdulillah. Dda Ḥemmu! Wa Dda Ḥemmu! Ma iga a Nnabi inu, mar ṣafi tccit teswit? Ad aɣ isqenɛ Ṛebbi. Ini-yi, illa dark ɣinna kra n lgarru? Illa ɣid, mennaw a trit? Rad aɣ ɣinna yan Favorite. Aqqa, hati Favorite tbbit inu wahli, wahli mc kan, ur sul illa. Ad aɣ injed Ṛebbi. Kullu ma ittsellaken ur a ttajjin id wac. Illa ɣid wanna uzḥta ntta nimir 1. Waxxa, awi-d zag izyan. Waxxa, waxxa, waxxa. Haka a Dda Binu Umar, rẓem agayyu-nnek. Ini-yi, ad ak-d-awiɣ lɛafit? Nettat ay yujaden, inna tekkit tella gis. Waxxa. Dda Ḥemmu! Wa Dda Ḥemmu! Dda Ḥemmu! Hada wa da trit a Binu Umar? Is ka riɣ ad ak-nniɣ, ẓer da mnck ad iyi ḍfart ɣ imkli ad n ɣassa. Ih, nna war ḥal a Binu Umar. Ara ɣir uckil ibda dakka, tara, tara, tara. Awa is ma tskart, rad dark flɣ agelzim ad, ar dak d-awiɣ iqariḍen. Aha, aha, aha. Agelzim, hati ad lliɣ id ur tfel. Amẓ agelzim-nni. Max, teksut ad ak ur xellṣeɣ? Maci f lqaḍiya iqariḍen. Iɣ dari tfelt agelzim ɣi, yawi-d Ṛebbi amɣar ikken dari yafti. Hati ra iga lpruṣa d katẓayat ɣ lxtit ugelzim ula ntta. Iɣ illa ma d ak-innan kra, ha kullu ddiplumat inu lumẓeɣ ɣ lbala d ugelzim rad ak-ten-id-awiɣ. Izd a Binu Umar, ḥtta lbala d ugelzim gis ddiplumat? Ih a sidi. Ixaṣṣa-k ad tessent is d-iwiɣ yan ddiplum ɣ yan lmuqf, ammas n tmazirt n Wagadugu. Iskr-aɣ gis yan ṭṭacrun yaṭṭan ɛibart, ḥaḍrɣ gis, ḥaḍrn gis ɣir lɛafarit ɣ lbala d ugelzim. Isawel-d inna-yaɣ, iɣ illa ma ijawbn f useqsi ad, rad as-d-awiɣ yat tsemɣurt bahra meqqurn, ur sul illi ma d-ikkan agurḍ-nnes. Inna-yaɣ, iɣ d-yawi Ṛebbi txedmt ɣ yat tagant, teglit lberwiṭa, tgt gis lbala d ugelzim, s lliɣ n tufit yan wasif ingi, ma rad teskrem, wa f issen kullu ɣwilli. Sawlɣ d nekki, allɣ afus. Allɣ afus ɣika, inna sawel. Nniɣ-as, rad d-asiɣ lberwiṭa, gɣ-tt ɣik g ugayyu, asiɣ-d agelzim, kumɣ-t ɣ tagust n sserwal, ar tɛekkaẓḥ s lbala ar kud nn-azgrɣ asif. Wawsn-iyi kullu ɣwilli rrc. Isawel-d inna ayyuz-nnek, ayyuz-nnek. Aywa, terbeḥt. Wa rbeḥ-iyi, mazza tɣalt. Ma d ak-zafan ɣ tsemɣurt? Kfan-iyi ya ugelzim d yat tngult uɣrum. Aywa, ma d asn za teskert? Awa agelzim, netta nit aya, tangult ann uɣrum qqan gigi ixeddamn ann nit, asiɣ-tt-id frqɣ-asn-tt kullu. Hakkiyi, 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 aylliɣ tqaḍa. Aywa, ma d ak za iḍhern? Awa sidi, ur sul dari ma d ak ttiniɣ. Lliɣ ukan ṭṭaft iwriqn ugelzim ad, d lḥujuj-nnes, d lqawanin-nnes. Awa, hati, ar azekka nit iɣ tiwit iqariḍen. Ala, da Binu Umar. Ḥeqqa, aḍun tlint aya. Ḥeqqan, iz ɣilli ɣ ad tcettan aya. Ad t-seqsaɣ netta nit, a ur imil ixeṣṣ-it kra uxeddam. As-tt ka git ntɛerrag beɛda. Bu lqehwa! Wa bu lqehwa! Bu lqehwa! Bu lqehwa! Is ihenna lḥal? Iz kiyi a igan bu lqehwa? Iya sidi, nekk a tt-igan, ma ira lxaṭer, ad tecc neɣ ad tsut? Lqehwa aya? Uhu, tagrurt aya. Tagrurt? Manza za imugayn, ula ifullusen d ihertan ur ten akk anniɣ. Mani ɣ beɛda tuckit kiyi, tamazirt n Waqwaq? Uhu, tamazirt n Ṭṭaq Ṭṭaq a ɣ d-uckiɣ. Ar za sexsart tajemmaɛt. A stt-isexsaren d kiyi, tɣalt is k-ṣuḍeɣ, ur yakk issud lḥelluf ula baɣu ɣ udrar, a k-ik-ṣuḍeɣ kiyi. Cuf a sidi, han lqehwa-ya, ma ira lxaṭer. A wa iniɣ ɣikan, nekk uckiɣ-d ɣ tmazirt, riɣ ad xedmeɣ. Trid ad txedmed? Ya! Imma tessent i lqehwa? Ar ttessaɣ iɣ tla takfayt ya. Imma iɣ ur tla? Uhu, tḥerra. Ma d za njemɛa, iɣ d kiyi tamalikt anammer, ar ur gis ass-a tseqsaɣ. Iccu gis txedmt a s ak-nniɣ. Uhu. Maɣ a za txedmt? Ar kessaɣ ulli. Imma tessent ad tessenwat? Ih, ar nbedda ntegg lgamila nekk d Brik ɣ udrar. Ɣida ur iga adrar aya, hati lqehwa da as ttinin midden. Ah, waxxa. Imma tessent ad taqrat? Ma ra mu ya qqraɣ? Tirra, ad tent tarat, tɣert-tent. Ah, ya. Yak ur a teskdubt? Iɣ ur tumnt seqsat-iyi. Aywa. Fkeɣ-ak laxbar ɣ willi nit. Imma leḥsab yak tessent-as? Ih, ar bedda ttḥasabeɣ tiglay ula axsiwen iɣ d-niwi ɣ ssuq. Waxxa, awa, ini za mennaw aya? Sḍis. Ma ur teẓrit afus ɣ llan sḍis iḍuḍan? Hati leḥsab a s-iyi-tennit ur d iḍuḍan. Waxxa, awa ḥaseb i mennaw iḍuḍan ay llan ɣ ufus-nnek. Ad ak-ten-ḥasbeɣ? Ya, ḥaseb-ten. Ha Yamna Meẓẓin, ha Ɛebdellah Ulxatem, ha Magur iḍuḍan, ha Melɣa Qeṣri, ha Ɛawna Ɛebbud. Barek llah, barek llah, barek llah. Ssneɣ-asen. Wah, ma ikemmel leḥsab-nna? Jedda d iyi-ten-imlan. Ak yaṭṭafen jedda-k. Ma k-yaḍnin kullu tmla? Temla-yi tikerkas, mmerkesnin, berkesnin, ferkesnin. Baraka! Ara-d afus-nnek. Ad ak-mleɣ leḥsab. Ayen as nniɣ tennit. Waxxa. Ini yan. Ini yan. Ini ɣar yan. Ini ɣar yan. Yan ka d-tinit yan. Yan ka d-tinit yan. Sin. Ack-id, ack-id. Mani trid? Tennit-iyi sir. Hadda wa ɣid nejmeɛ. Wa sin. Wa sin. Kraḍ. Ad kraḍ ur dari timect. Ma mu s trid? Tennit-iyi kraḍ. Mani akk, mani ɣ d ka tuckit kiyi, mani? Tamazirt. Kraḍ a s ak-nniɣ, kraḍ. Kraḍ. Kuẓ. Nikr. Ma za tskar? Tennit-iyi skkuẓ. Nniɣ-awen nit ɣwada ur illi. Tfeḍrt beɛda neɣ d ur ta? Uhu. Ah, ṣafi, yalla ack-id, skkiwes. Yalla. Yak tella dark nnit? Tella dari ya. Ma ɣ dark tella? Aqelmun. Aqelmun? Ar za as-teẓra. Ur ssnɣ ma ɣ yan tdar. Manta? Tiyni. Nniɣ-awn nit ɣwad ur illi. Nikr, nikr ɣinna, nikr. Sir, srs-nn asgrs-nnk ɣ uguns n tffuɣt. Sir. Ṣafi rad xdmɣ? Ih, ṣafi rad txdmt. Waxxa. Yalla. Amskin ikka-d ɣir dar wulli, ur issn yat, wayni lliɣ iyi-d-yufa, rad dis sbiddeɣ, tḍamnɣ dis, ɛawnɣ-t. Ta ntta bac a iskr imikk n lmustaqbal-ns. Rad gis ẓḍiɣ agarṣun ḍfrɣ i waḍu, a itbbi s usgad ula ɣwa, zud tazzit. Hati, srsɣ-tn-in ɣ uguns-ad. Yalla, ili ɣinna, ha uckiɣ, ili ɣinna. Waxxa. Ṣafi, rad xdmɣ. Iɣ rad dduɣ s tmazirt, ad qḍuɣ mliḥ. Rad sɣɣ ccwwafat, sɣɣ ula lmucjjala, ma ɣ nna tggam arg nkk d Brik ɣ ddu targant. Imma baba, ma rad as awiɣ? Ma rad awiɣ i baba? Ma rad awiɣ i baba, ma rad awiɣ i baba, ma rad awiɣ? Rad as awiɣ uxsan d lmenḍrat. Amma yimmi, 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 ad as awiɣ lkebbuḍ d ssberdila, ma s d-tawi ikeccuḍn ɣ tagant. Amma Ɛbellanx tuxsa akk. Ɛbellanx, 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 Ɛbellanx. Tacfnct. Ma d-itegg ɣ lmuẓiṭ iɣ d-iffuɣ ɣ sskwila. Rad qḍuɣ mliḥ. Rad nniɣ i bu lkar a yi-yawi ar imi n tgemmi. Rad daɣ ibbaqi Brik s taḍsa iɣ yi-n-yunni. Ini. Mad ak bɛda ism? Ḥemmu, amma kiyyi? Nekki Hemmu. Hiya ur akk nga yat. Lmuhim, ɣila, hati rad dari tgt agarṣun ɣ lqhwa. Waxxa. Hak, hati imlsa ugarṣun. Hak, ha jjili. Hada, ha lgrafat. Ha ssirbit. Ɣilad rad tgnt. Ẓik ṣṣbaḥ iɣ tnkrt iɣ d-inna Ṛebbi, kkst ajellab-inna, lst leḥwayj-nna, skud nna d-urriɣ nekki, ẓik ṣṣbaḥ ammas n tgemmi, hakk id af tsgaddat kullu ɣ skud nna d-urriɣ. Waxxa. Ṣafi? Waxxa. Awa, kud nna tqqnt ɣi, tqqnt lbiban-ad, tgnt han sddat llaḥ ammas iggi lkuzina. Waxxa. Ṣafi? Yalla, ha yiddi. Mad agumma gay lawan-a? Ad tn-ajɣ ar zik ṣṣbaḥ, ukan ẓerɣ manik ad asn-skarɣ. Ih, agarṣun, ugarṣun-ya. Ma gmaɣ ma ɣwad ma iga. Ẓẓrat, mjdartin tgga ugayyu. Uhu. Abbak s ugarṣun-aya. Ɣwad ssnɣ-t. Ar tẓra baba ar tini tgga ugayyu iɣ rad yawi ifergan. Lḥalt-inu ɣila tgadda. Ur iyi-iqqama abla ad sgiddiɣ ɣid. Manik a gma rad as-skreɣ? Ma ɣ llan imassen? Ad ten-siggleɣ. Imassen ukiɣ-ten sul. Ur iyi-iqqama abla ad sgiddiɣ ɣid. Ɣiklli s yina bu lqahwa, a yi-d-yaf sgaddaɣ kullu ɣid. Walakin mani ɣ rad bduɣ? Ɣid neɣ d ɣin? Ad bduɣ ɣid nit. Ma rad tskert? Nitini sgiddiɣ ɣid. Hiya s ra tesgiddid ɣilad. La ḥawla wala quwwata. Smun, smun lxedrt-an. Smun. Inna nit sgiddiɣ ɣid, inna-k ma da ɣinnan. Awaha, lxedmt. Rẓem, rẓem. Lliɣ akka sgiddiɣ ɣid, imikka, ura kullu, ma nga tusayt li tskert? Ma dɣa? Nekk ɣikad ad myarɣ, iɣ rad ddiɣ ulli. Ɣida ur gis nṭṭaf ulli, hati lqahwa-yan. Aqqa, lgrafata, tskert-aɣ gis abaks. Rẓem. Hak li skarn medden lgrafata. Ha rad am-ggrden. Awa, is a yi-tgg ttaqqayt s uceddad-nna? Is, hak li tgga lgrafata. Aqqa jjili, tskert-aɣ gis lexruq. Hal. Ar afus-nnek. Ar afus-nnek. Yalla. Aqqa. Tgellebt-iyi, nekk azzu. Ara. Aqqa, rad talt akal d lluḥ, ha? Ha ki tfulkit ɣila. Ha, ɣikan ɣilad, ay tgga ugarṣun. Ɣilad hati rad ak-slemdeɣ manik ad tskert i twuri. Awa, ak-mleɣ manik ad tskert. Ya. Rad tkecmt zud kra lkelyan iɣ d-yuckan icc ɣ lqahwa. Waxxa. Nekk hati ra k-in-mmiggireɣ. Tẓert manik ad skareɣ. Waxxa. Ukan ar din ma tskert ula kiyyi ɣikan. Waxxa. Yallah, zid, zid, zid. Bid, baraka. Yallah, zid. Berred, berred, berred. Skiwes. Bira lxaṭer-ak, cneɣ da tsud. Ṣafi ɣikan. Tɛeqqelt fell-as ɣila? Ya. Awa zid zak inna mɣi ssent i kra. Berrek, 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 berrek. Yak ya d yi-t-innan. Ma s ak-nniɣ, ad tskart tiɣraḍ-inu, hiya akka ad nsker wana ddan ɣickan, aqqa ṣṣala n jjidad, ur sul giɣ ta d lqahwa, la ḥawla wala quwwata illa billah il-ɛali lɛaḍim. Awa, awa, ma ra k-za skreɣ? Kiyya ur issenna isekkus, maɛza nekk ur ak-ḍireɣ, acku ḥerceɣ, maci zuz kiyyi, seffisk azul d ccbekt. Sir, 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 irukuten-nni lli llan ɣ lkuzina. Waxxa. Yalla, ar zzigiz. Ayenni tagada. Inna lillahi wa inna. Wa ka isberyan, imma ddunit ar ukan zzin. Wa ka isberyan, imma ddunit ar ukan zzin. Wa ka isberyan, Ḥemmu! A Ḥemmu! Nɛam. Ffuɣ-d ackid. Kud-nna kullu ssirt lmuɛna-nni ɣinna-nni. Tffuɣt-d ad tawit kra ibrin ma ɣ a nskar tagella. Waxxa. Ṣafi? Waxxa. Yallah, sir, sir. Yallah. Wa ka iṣber yan, imma ddunit. Azul. Azul a sidi. Manik a tgit? Bixir. Ṣṣaḥt-nnek? Lḥemdulillah. Awa, lḥemd. Awa, ismar cwiya. Awa, labas, labas, labas. Is llan imik n lklyan, is llan. Iskr bnadem lmaḥal-nnes beɛda, quand même, wah. Lḥemdulillah. Awa, ça va, ça va. Kra n tebratin-nnek a ɣid illan. Ya, sud uzneɣ-as adlis Fransa, ya jawben-d, yak? Ya, tkist n Fransa? Wah, ti Fransa ɣ d uckiɣ sɣi. Mzyan, tbarek Allah, tbarek Allah. Hak a sidi, hayat. Ḥaqqan, ti lmina ḥaqqan. Is tkist n lmina? Ti ntta d azwar ɣ lliɣ bḥer ddiɣ s Fransa. Wallah, ya tman d Muɣa. Ya, tessent ḥaqqa, ya? Wallah, ya weddi, ma ur issen Muɣa. Hak a sidi, ha Sulṭaya. Imma xta, ti lluzin ḥaqqan. Ḥtta lluzin tkist-tt gis? Kiɣ lluzin ula lmina. Tbarek Allah, tbarek Allah. Ha, ula xta d hati tin ka tga. Ma d agma, xta d ur rad tga bla tin Lindochine. Tkist-tt ɣ Lindochine? Ayya, a sidi. Tbarek Allah, tbarek Allah. Ya, tad smuqulɣ nekki. Ẓriɣ Iṛumyen ad iɣ-nni ka darsent nsit yan wass ur ra kettun. Illa gisen lmeɛqul. Wa, a Sulṭaya. Imma xta ma tga? Ula xta. Ula sul xta. D xta d yaḍni. Stabɛat-as xta, ula ḥtta xta. Ula xta. Ula xta. Ula xta. Ha Sulṭaya. Ula xta d yaḍn. Ula xta. Ula ḥtta xta. Awa isḥan, ak iɛawen Ṛebbi. Ahya? Ɛemma iga ɣay. Yak ur tɣiḍ. Smit? Waha, sers-iyi cwan n tebratin ɣid, ha, tɣad tiẓrit lbuṣṭa ɣid ula? Wa sidi, hati kullu tinnek ayan. Hati kullu isem-nnek ɣid ittyaran, yak a igan Dda Hemmu Buḥellab. Iya sidi, nekk a igan Dda Hemmu Buḥellab. Wa sidi, ha. Ha. Dda Hemmu Buḥellab, lqahwa n Laybawn Layfrawn, rraqm 2010, cariɛ n Jlabedda, tamazirt n Ssufɣulli, Cekcmulli, ɛamya ur illi. Aqqa, isem ula ladris n tanayna, maza gant Rebbi tebratin-a? Xta d a sidi tga tin ḍḍariba. Ḍḍariba mmi? Ḍḍariba n lmaḥal. Waha, ḥra rẓmeɣ lmaḥal, igan-it sul amaynu. Ur yakk sul fukkiɣ lkridi lli iga iḍbaren. Lli iga ḍḍariba. Hadak ma ɣ ma tskar. Ma ra tskar. Zayd xelleṣ tacekkat. Ad nxelleṣ ɣa ccekka. Ih, a mulay, dark lḥeqq n tacekkat, hati lmuwaṭin ad tgid. A sidi, ɣ nxelleṣ ɣa dak sul ula ccekka. Qeddur maya, imma xta d yaḍni ma tga. Nekk han ur iyi-d-serkya. Ya sul dari mani ttekka. Ẓra, irḥem waldik. Ẓra, ẓra, helli, irḥem waldik. Hati ur bahra ssneɣ ad saqraɣ. Bahra ssneɣ ad saqraɣ. Ya. Ur gis lbas. Nekkni rrḥemt n lwalidayn kan nra. Bismillah. Bismillah. Xta d a sidi tga tin lbac. Lbac mmi? Lbac lli n-tgit ɣ iggi n lbab n lqahwa. Tskert sers aseklu-yan lɛadad n middin lli ɣin ittgiwirn. Hati ixṣṣa-k ad txellṣt ḍḍariba n lbac f useklu-yan. Zzat ra ma ur neg lbac. Cuf a sidi, nekk han afaktur ka d-giɣ. Iɛjeb-k ad tin tgt, g-tin, ur k-iɛjib k-yissen. Wak, wak, a ɛibad Allah. Imma xta nniḍen ma tga? Yaḍni a sidi, tga tin yisem. Isem mmi? Isem lli n-tgit ɣ iggi n lbab n lqahwa. Wah, ḥtta isem a fell-as xellṣeɣ ḍḍariba. Ih a mulay, hati kullu ma izrin ɣ ccariɛ iran yal aqellal ar d-iɣer isem-nnek. Ixṣṣa-k ad txellṣt ḍḍariba-nnes. Imma xta nniḍen? Tad yaḍni a sidi, tga ḍḍariba n la terrasse. Ma yaɣ la terrasse ula netta? Wa, lqanun a Dda Hemmu hati ifka-yak ɣir 99 santim. Kiyy tgit 100 santim, hati tezrit lqanun s 1 santim. Ixṣṣa-k ad txellṣt ḍḍariba-nnes. Aqqa, teẓram ɣir ssantim lli nzuyd ɣ nekki, ur teẓrim willi skanin ɣ la terrasse, zud lḥadiqa, neɣ d ɣin ur ad nẓerra ḍḍariba d lqanun, ur tessn ladris-nsen, yak? Cuf ad ak-iniɣ a Dda Hemmu, nekk han felli ur tallat. Zayd ini-asent-in. Imma xta nniḍen ma tga? Tad a sidi tga tin ḍḍariba n tafukt. Tafukt? Ih. Wah, tafukt ɣ igenna, nekkni ɣ wakal. Ma ḍḍariba ra fell-as nxelleṣ ula nettat? Dda Hemmu, wa ixṣṣa bnadem ad daɣ iqul lḥeqq. Hati lbab n lqahwa-nnek irẓem s lqbelt. Tafukt iɣ d-tugga, kiyy af ad tzeggur. Ixṣṣa-k ad txellṣt ḍḍariba n zzwar a Dda Mḥu. Hakka. Imma mta d is as trẓmɣ s tagut? Iɣ as trẓmt s tagut, ha nkki af rad trwaḥ. Ixṣṣa-k ad txellṣt daɣ ḍḍariba-nns. Aqqa ma zzat ma ad as rẓmɣ imidig nna. Iɣ trẓmt s ig nna, kiyyi ra stt istaɣlla ass kullut. Ixṣṣa-k ad txellṣt daɣ ḍḍariba-nns. Ma zzat ram, ihi ad as rẓmɣ imi s ddu wakal. Nekk a sidi han afaktur ka d giɣ, inɣ-ak. Zayd ini-asent-in. Waxxa, mɛaza Fransa lliɣ tt-inn gis kkiɣ, ur txelleṣ ḍḍariba n tafukt n tnin. Fransa mani ɣ jju ẓran tafukt? Hati ddu umḍlu hekka ɣ bedda ɛicen. Waxxa, imma xta nniḍen ma tga? Xtad a sidi tga-tt-in lbulat. Ḥtta lbulat af las txellṣ ḍḍariba? Iga-t lḥal a Dda Mḥu. Lqanun ɛla ḥsab tbark Llah tusɛut lli dark illan. Hati snat ka dak fkan. Kiyyi tgit-nn kraḍt. Wa ixṣṣa ad txellṣt ḍḍariba-nns. Allah ustṛ. Imma xta nniḍen? Xtad yaḍni a sidi tga-tt-in lemyaḍi. Ma lemyaḍi ma t-yaɣn ula netta? Dda Mḥu, hati rruxṣa n lqahwa ka gis illan. Wah, kiyyi tzuyt-nn lemyaḍi, hati ixṣṣa-k ad txellṣt daɣ ḍḍariba-nns. Imma wanna ra iṭṭuḍḍa? Wanna ra iṭṭuḍḍa han asif yusɛa. Iz kiyyi ra ig lmuḥami-nsn. Imma xta nniḍen? Xtad yaḍni a sidi tga-tt-in lfrijidir. Lfrijidir hat, wayn ur ixdim, ur jju t-sxedmeɣ. Iɣ ur ixdim tṣelḥt neɣ tskert wayaḍ, hati mulay dark lḥeqq. U zaydun hati tbark Llah ur tgit ddriwc. Wah. Imma xta nniḍen? Xtad a sidi tga-tt-in lmuberridat. Aywa. Xtad tga-tt-in lmusxxinat. Xtad tga-tt-in lmunḍḍifat. Xtad tga-tt-in lmurabaḥat. Hati ssurd. Ssurd. Ya. Haka, awi-d kilu ugurn, ha bu tḥanut illa ɣir ḥḍarat lqahwa ɣir. Waxxa. Yalla, serbi-k-id. Waxxa. Zid. Imma xta nniḍen ma tga, xta nniḍen. Xtad yaḍni, zayd ar dars nml inat-nt. Sar ẓer ma ɣ a tḍṣṣat, kan ur iyi-d-sserkya. Ẓruh, Allah yerḥem waldik. Hak sul, ha yat yaḍni. Hatiya. Ẓriɣ ur sul ɣir naṭaya. Ɛla Ṛebbi fukku ɣir d xtnni. Cuf ad ak-iniɣ. Han azekka iggisn tiggran. Iɣ d-iwa Ṛebbi ur teddit ad ten-txellṣt, han ar d-srk ackin, rad ak-qqen lmaḥal sul ur ten-tekkes lxṭiyt. Ɣ nekki ha tameẓẓuɣt-inu gi. A sidi, wanna izil fell-as sul ur immala tigemmi n baba-s. Bu tḥanut! Wa bu tḥanut! Nɛam? Inna-k Dda Hemmu fk-as-d ma ɣ a iskar tagella. Mnck as-ak daɣ inna? Ur ssneɣ. Akka ɣ ifelles Ṛebbi, ur ten-d-tiwit ula f letnin, bellat ad ak-t-id-ɛḍeɣ. Ma k-yaɣen, ma k-yaɣen? Tebbaqa fell-as tgella. Tebbaqa fell-as tgella? La ḥawla wala quwwata. Yak mliɣ-ak manik ad as-tskar. Acku tgid baqfa. Ha? Ma xelliɣ tsemmer. Yallah, sir, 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 uqejjun-nni. Zid, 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 zid. Amukris ɣ iggi waya. Zzabaniyat ka sul ɣid nsn iḍif. Imma tifawt ur iyi ɣ itbayen. Ha ɣud yaḍ ma s rad issufukku. Ha? Ad uɣal nekk ɣer Lḥajj Mbarek. Kfeɣ-as ccikk. Ḍarbeɣ-as ad iyi-ikf iqqar-id nnig isellanin. Ma s n-tfukkuɣ di dwaccan. Lḥajj Mbarek rani t-iṣber. Iɣ ur iṣber, ibbaqi ɣur-i d igenna. Nekk a uɣ afukkuɣ d xuy, ayenna t-iɛejben ar t-nskar. Ḥemmu! Fuɣ dayma ɛṣiyada, fuɣ! Acki, sfeld i ma rad ak-nniɣ. Hati rad dduɣ ad kkeɣ dar Lḥajj Mbarek. Ad as-awiɣ ɣir ccikk ixwan. Ḍarbeɣ-as ad iyi-ifk iqqar-id. Iɣ illa ma gigi iseqsan, in-as hati rad d-urriɣ. Waxxa. Ṣafi? Waxxa. Yallah, ṣṣfid kullu ṭṭwabel-ad, ula iɣurban-an, ula lkanṭwar. Waxxa. Yallah, neqqi ɣid s kiɣ d-urriɣ. Waxxa. Yallah, ar zzigiz. Wala Layla lalla dayli, yukl iqjdar tiqlit a Layla lalla dayli. Mani ɣ illa waccad? Mani ɣ illa Hemmu ya? Hati kiyyi a Dda Jemɛa. Iz ur a tesseflit? Ha? Mani ɣ illa Hemmu? Man wanna? Bu lqehwa. Ma t-yaɣn? Mani ɣ illa? Man wanna? Bu lqehwa. Ma t-yaɣn? Mani ɣ illa? Man wanna? Bu lqehwa. Ma t-yaɣn? Mani ɣ illa? Jemɛa, aɣ dik ar ttirit. Is ur sma dik ijemɛan? Hat amɣar imɣarn aya. Lḥur manik a weddi imɣarn. Sul d win temɣarin. Lḥur manik a weddi. Yallah. Yallah, akka wi ṣifur ya ma ɣ tṛebbut. Lḥur manik a weddi imɣarn. Is ur sma dik ijemɛan, hat amɣar imɣarn aya. Sul d win temɣarin. Lḥur manik. Issent ma tgiḍ? Lḥur manik a weddi imɣarn. Issent ma tgiḍ? Ya, ya. Amɣar imɣarn. Amɣar imɣarn. Sul d win temɣarin. Sul d win temɣarin. Sul d win temɣarin. Lḥur manik a weddi. Lliɣ igar, lliɣ ikad. Ay smḥɣ ak. Ay skrɣ ak tawara tagurramt ddurt ad. Ddur yaḍnin, sma da tjemɛet, sma tinit. Ini. Manik a Bu Lqahwa? Ifta dar Mbark Ulḥaj. Mbark Ulḥaj? Lḥaj Mbark? Waxxa. Iwa sma tskart. Hayya rad ak fkɣ yat listidɛa. Ad as tfkt afus-ik s ufus-ns. Tinit-as inna-yak umɣar: La budda wa la budda ad iyi-d-ilkem s lbiru. Ay ifru lxtiṭ lli nɣ aṣṣelli. Lliɣ aɣ iɛreḍ nekki d rrayes dar imensi. Isers-aɣ-d yat taṭṭarjin mck akk tla. Ur tla ḥetta ɣ unck n tkiyyawt. Ur gis ma iskarn amarci lmaɛida n rrayes ula ma isḥerraken ḥetta i wadan-ns. Cuf a mulay, llan gis midden cthan ad ẓrin rrayes, akka ad ismmiqqirn. Illa ma ra iɣr s unekkur, illa ma ra iɣr s uɛelluj, illa ma ra iɣr s ḥetta uɣram. Ur zund illa mna tẓmanin. Ur gis ma ineqqan uday ula ma ittasin awlk-ns. Yallah, hak fas listidɛa-yad. Da ur tettut ma s ak nniɣ. Ma tgiḍ? Amɣar imɣarn. Ula ḥetta win temɣarin. Sul d win temɣarin. Uf! Imikk ur k-iwi umɣar a Ḥemmu s lfuryan. Ur yat tesɣit ccwafat ula tesfeld mi i lmucjal a k-idebrik ɣ ddu targant. Mac nekk azwar ur iṭṭafn agayyu. Giɣ nit ljam i yixf-inu ar sul sawaleɣ. Wellah ur n gis itteqqam awal dis. Iɣ inna Dda Hemmu mani tekka, nniɣ-as ikkes-iyi-tt umɣar. Ya Allah. Ay. Ur sakk nfukki d yat, hataya. Alo? Tihezza! Manza g minza? Ar tzeṭṭa tawenza, nekkina ar ssnwaɣ kra ifenza. Ma igan ɣilad kemmi ra temmensat ɣar-s rrwiza, sir a taẓr kra uzemza. Ma igan ɣilad ar ra testawi s tfiẓẓa. Ahya da, is trit a nmun ad nekk anẓa? Kemmi rad akk tezrid ar Kaẓa, han icqa uzemza. Ma igan ɣilad, ma deg sud ɣiwis i yebba tẓḍa, hid burẓa. Ay, di ssent ketti mulẓa, himma ɣam bbint iwelẓa. Terẓ-asent lfaza, qqen-k minni lemma ɣ lmagaza. Ha asn tgd ɣ taqayt zud tiẓẓa, ma ur ra za tflt Zubida. Ha asn tgd ɣ lbaliza ma ɣ tga lguza. Izd iḍan ad da tjmɛat? Uhu, imucca ad njmɛa. Ur da iḍan. Ma k zariɣ nkk jmɛat-a d iɣrdayn. Ackid a? Lpurṭabl ad, imat lli ɣ a ittṣunay. Man wanna? Lpurṭabl, imat lli ɣ a ittṣunay. Ma t igan? Ɣwa, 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 is imat lli ɣ a ittṣunay. Ya. Ya la sonnette ad ur bahra tsmmiɛ. Ay stbadlɣ s kra n tayad yaḍnin lli mu ra tsflt mzyan. Qaysk xtad nit. Xtad tsmmeɛ mliḥ, yak? Tɣẓant lliɣ tnnit tagrurt, iɣ tnnit tagrurt, tagrurt. Ha imucca, ha iɣrdayn, ha iɣwyal, ha iḍan, iɣ tnnit tagrurt, tagrurt. Sgaddat kullu ɣi? Ya. Imma lgrafat-nnek manza? Ikkis-yi-tt umɣar, ikka-nn akk dari s ya umariq. Amɣar? Ma d ak-inna? Ifa-yi tawriqt-ad. Inna-yi, inna-s a nn dari yack. Ma rad dars skar? Inna-k tlla dars tmɣra, rad dars yack rrays. Inna-k ra iɣrs unkur d uɛlluc d uram. Iya zzrd a inna. Ur ssinɣ. Wallah bla tamaxir. Anda s tiga gis nɛerri. Abeɛḍa nmḍi tiɣra da umɣar. Izm tagara wa ictatin. Ya, ya. Ha yuckiɣ, ha yuckiɣ. Waxxa. Ur akk ssineɣ is ra d-idsen munɣ neɣ d uhu. Mac ma ra zzaɣ i nskar. Ra icc rrays aram, icc umɣar aɛelluc, icc bu lqehwa anekkur, ɣamaɣ d nekki. Uhu, ur ɣinn ma tskart a Ḥemmu. Ur akk skirt yad d umɣar. Mac s manik ara ig rrays. Uhu, ur ɣinn ma tskart a Ḥemmu. Ackid. Ha amggerḍ-nnek, ha lgrafat yaḍnin iwiɣ-ak-tent-id. Ara. Izza ɣar ur riɣ lǧameɛ tgzi tawriyt-nna. Hati xtad labdda. Wah. Izza da kayellan. Yalla, hati nta, yalla, ṣṣwit ɣinna, ṣṣwit, ṣṣwit. Waxxa, waxxa. Ala la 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 dayli. Yuk la qjdar tiqlit ala la la dayli. Dda Ḥemmu! Wa Dda Ḥemmu! Qa binu ma daɣ tkid. Srbit, srbit-iyi dayma ssnli, hati ar ttɣawaleɣ. Ihi. Hak, hati ɣ rad nk iwɛa. Bismillah. Hak. Qqel sri. Ha yuckiɣ. Waxxa, srbit. Hak a Dda Binu Umar. Awi, bismillah. Hiya, kan ḍrbt iṣḥan ayenna daɣ tufit. Yalla, brj ad umẓɣ s lɛṭac. Ma rad as tskrt, ad tt-tmslt? Ma rad a mslɣ, is rad tt-xluɣ ukan. Ad tt-texlut? Allah ya weddi, ikka lbrj tasut f tasut f tasut, iɛaqel lajdud lajdud-nni, aylliɣ kid ilkm kid irid ad tt-texlut. Dda Ḥemmu, nekk ur ḍfareɣ abla tiɣradin-w, inna s iyi-nnan xlu-tt giddi ɣ ddwakan. Ini-yi, ɣwinna lli yak innan xlu lbrj-nna, ma f asn illa iẓẓuẓi fell-asn? Uhu ya wa, iskaran ad tt-xlun, ɛawdn bnun daɣ s mknna ran. Aywa. Lweqt-nna kullu s as ttwan, badln-as ism. Ma rad as ssaɣn? Ikka-tt inna d lli ism-as Agadir n dadda. Ɣilad rad as ssaɣn kra n ism lli tn-issusmn ntni. Aqqa ẓẓur ayenna. Awa, ɣikad ay iga ujmuɛ. Ini-yi, lbrj-nna ḥaqqan muḥal is iṭṭaf-it bab-nnes? Iṭṭaf-tn, is ur ssugren yat. S manik? Rmin ismummuyn, ula tiɣuyyitin, ma s tgisn yiwin awd a Dda Ḥemmu ur illa, ɣwinni innaran, d ayenna isn iffaɣn ka rad skren. Awa sidi, nekki beɛda ur sul dari ma d ak-ttiniɣ, ibbi jjhd-inu. Waxxa, ak iɛawen Ṛebbi, atan ttɣawaleɣ. Ak iɛawen Ṛebbi. Yalla, akin. Yak ur tɣalt is tga kra n wanu, neɣ d kra umedday iɣ ra tmilt f usga? Arad awa, gal lik amedday ula tameddayt. Awa hattin, sɣert, hati tga nfurn, ɛac tcɣreḥ, Allah ara mli ma mut ssent. Swisra! Max mani ɣ d-tuska? Ṭṭerf n Ṣṣwira, tezdin-id d lebḥer. Mad is asn ɛllmɣ ɣar taḥmmalt, tuf-iyi tiɣri an, ma lfḍl illan ɣ tɣri? Tawci yarnit? Ya. Ma mu tci yarnit, lkar? Uhu, traktur. Aɣass a iga d lɛid inu nfrḥ, aɣass a iga d lɛid inu nfrḥ. Ayya! Wak, wak, a wac. Tskrt-aɣ-tt sul abaqa. A tarumit bla laxbar n Saydna Ɛisa. Ya Ṛebbi fell-asn teɛfut. Is ɣẓanɣ neɣ d ur ɣẓanɣ? Riɣ ad ak-iniɣ, a irḥem Ṛebbi ma k-isseɣran. Tɣẓant daɣ a dadda. Ur as-iga bla tajnwit. Is ixṣṣa ad as-nɣers tameẓẓuɣt s taya. D Ɛli Blis a ɛgida, ur gi myar ɣika. Wa dadda d Kurd nati, Lḥusayn ɣid ula ɣid trit. Tawuri-nk ur igi s ibayn ya takerkus. Fi qarin-inu ad dduɣ dar wayaḍ. Ra tcewwart ɛla ma yi-tesfit. Is ɣẓanɣ neɣ d ur ɣẓanɣ? Iya, iya, tɣẓant. Allah yawd, ara julanki, a fell-as utɣ yan ssebsi, rcqaɣ d ugayunu, bbiɣ fell-as, ad d-yawi Ṛebbi d aɣzun txettan. Ma iffin akfaya? Awa, iɛdal wanna ittawsn i tmɣart-ns. Ackinnak, rrbeḥ x tmɣart, lxṭiyt x tmɣart. Tɣẓant, afgan iɣ ur a iswingim s lɛaql-ns. Ra bedda ig baqfa. Fis fell-a d-iluḥ Ṛebbi isnk. Ḥtta yan gitun ur iɣẓan. Nekkin as-t-istahllan. Acku ssifɣ aggur n ɛejnɣ, is ɣẓanɣ neɣ d ur ɣẓanɣ. Inna akken kerfet zikert-ad. Ar kem kat sukura-yad, ar gik iffeɣ ljenn i gik illan. Xtad ur akka talla gayu, iɣ as kan nniɣ awal, ur a t-inzri. Ula aɣrum lli ssenwiɣ, istahel a tasemɣurt. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ɣur dar kra imeddukkal-inu Xadija, wallah abla kura-ya k-ixeṣṣan. Ar d-itteffeɣ iḍarren-nnek acwari. Ma d awayeɣ n ḥadda-inu, ma d awayeɣ n taḥaddat-inu. Wayenna. Raddax n ccakura, is ɣẓanɣ neɣ d ur ɣẓanɣ? Ya, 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 tɣẓant. Awa yallah, ad tect akuray. Ula kili trat tect. Tɣẓant. Ma d darun igan tirmt? Tlla tglla n Ccinwa. Askif Ufɣanistan. Tlla ibri n Saligan. Tiniltit n Lizandyan. Talxca n Fransa. Ilawan n Ṣṣumal. Waxxa, awḍ ɣuna. Ilawan n Ṣṣumal. Ilawan n Ṣṣumal. Cka lk mnqṣaḥt ɣ lmagana-nnek a ustad? Larub, larub. Larub zammit. 12 larub? Ur ssineɣ. Larub, larub, lwaḥda larub? Ur ssineɣ. Larub zammit. Larub. Arqas lli mqqurn, illa g larub. Arqas lli mẓẓin, iḍras. Mazal skarn ayt tmazirt. Fjijn, fjijn. Afqar Ɛbdellah Rzbi tfqirt. Ɛli Uɛli d Rreḥwani. Tumsina Isrda Siwis. Tafqirt Zayna terẓem tḥt zzman. Ṭalb ikks tamart iluḥ tun ɛddu tmezgida fattin gis tazzanin. Tfjij, tfjij. ufullus-a? Afullus nit ad as-ttinin i Ṛebbi. Mad awa yeswa? Ma igan ɣilad ma yeswa? Lqahwa d watay, ma rad ad isu? Aman. Ma yeswa ukfan ebbi ṣṣbaḥ-a? Tubẓin awa d irden i Ṛebbi. Aywa ḥurru. Ma rad a weddi tamẓt lejnun, awtil? Awa nekki rad ak-iniɣ yat a wedda bu lehmum, tuft-ten kullu. Yan ak-innan, ṭṭwajn-ad, is rad ak gisen iṣaḥa yan, ad ifak timyat n lekdub. La, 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 iskri tsulun afala di zzaɛim. Baba, baba. Ma kmi-, a yelli, ma kmi-iluḥen? Uf. Aḥ, ay agayyun. Argaz-nna ur issin ayna ula agayyun-ns, ula issin a isnu tiremt-ns, igg leḥwayeǧ-ns, icɣel s tamɣart-ns, lmut-ns tuf tudert-ns. Ala wliya ugersif ɛawnat-iyi. Wakk, ɛibad Allah, ma isbaqan agayyun-u. Wakk, wakk, sbaq agayyun herru. Aya takemmi. Nɛam. Ad ittsenda s dar, tsenda fella. Ad ur nttals i wawal-a. Yat inu s yat-nnek, aḍref inu s win-k. Wanna irmin, iftu-as i wayya. Nekk nzayd-aneɣ, ad ur nekk tattsaɣ lmuḍeɛ. Yallah, bismillah. توكلنا على الله. بسم الله. زيد. زيد. بسم الله. توكلنا على الله. بسم الله. يلا، توكلنا على الله. بسم الله. غيكاد. زيد. زيد، زيد، أيوا. Ara tfettut. Anwa? Ar tfettut. Ay, ad fettuɣ. Ya. Ɛna ngan gis akura ya skid. Zbiba ya deg walliɣ, luḥ-d zbiba ya deg walliɣ. Zbiba ya deg walliɣ, luḥ-d zbiba ya deg walliɣ. Luḥ-d zbiba ya deg walliɣ. Azul fell-awen. Azul a wedda Sidi Ɛeddi. Aywa, tzuzwam? Ih a wedda Sidi Ɛeddi. Mazal teskarem? Walu a wedda Sidi Ɛeddi. Ẓriɣ-ken yat tmensit a kullu telsam zud uqrab n sskeṛ. Hati nekkin a izwarn a Sidi Ɛeddi s tidet ɣiḥ. Ẓran-iyi id wacca ḥsiden-iyi, awin-t-id ula nettni. Uhu a wedda Sidi Ɛeddi. Ha nekk a kullu izwarn s tidet iwiḥ, ẓrin-iyi ɣwi, awin-t-id ula nettni. Bellati a Sidi Ɛeddi, nekkin a kullu izwarn s tidet kullu sɣiḥ, ukan ẓrin-iyi ɣwid, awin-t-id ula nettni. Ssatka! Hati ur igi zun taqeccabt i ukan d-iwin a Sidi Ɛeddi, ḥetta taṭerbuct, hati! Iɣ nja wina sul ukcum. Wallah, nnak iẓer Rebbi, ma sat ɣana skif zik ṣṣbaḥ. Ma nwerra wa ḥram, wa nisum izgirn. La ur idhis is ar d-yugga, la ur idhis is ar d-yugga. Irant yak zud iɣ-c d umlil, irant yak zud iɣ-c d umlil. Aywa luḥ n zbib, aywa luḥ n tini. Bismillah, bismillah.